Aithi ma Meru maria maturaga Nairobi ni mauritie ma MCA ma Meru kuruthangana karugi mebirie Gavana Kawira Mwangaza gitini na matigate kanya. Nkuruki ni mauritie munini wa Rais Rigathi Gachagua atikathungire mauntu ma Meru na mauria bunge ya Senate itethie Meru na Ameru na njira ya kwinukia Kawira wona ma MCA mamukinyia nabo. Boniface Mwongera ataririe. Nakio gitaru kia Gavana Kawira Mwangaza no kienderete kwithirwa gituranua migombe, ruuji naru rugutonya ndene mwanka kinya rwa Igara, rwabakinya mwanka Kaunene. Mwiko naju juria utumira kubira jukuthonoka na jwaura. Baria atigi abo ndene na barerigirite kuringana na mateso jaria boona inya kubanyarira, nabo bakuthungutha, bathambira inya baumira. Baria beome nabo abakumugira tuju twa iguru, bemwira ethirwa itombekania kana batonye ndene bamutombekanie, bebongwa. Iji nandi nio mbica icuritwe kiri itonyero bionthe bia kaunti 12, aria kirindi gikinyite ngiri kierekithiritie metho jao kiri bunge ya kaunti ya Meru, bakiona bakethirwa bethithia betethairwa igicunci gia gatiba ya Kenya 181. Amwe bo buria unabu, bongi becumire ntuku ino no kwongera tuju twao iguru twa ikundi bia ekuru inya akuru baria bethitwe baritie ja Nairobi, nandi nthuki mbithi ni icumiritie na kwa Gavana Kawira Mwangaza, na abaikitithitie nthao na nya nthoni inyingi, na aja Nairobi ibagitie akumarira, aria inya bamwe bambiritie kuuga bo ba kaunti ya Tharaka Nithi, inya bangi iba kaunti ya Isiolo. Thaa inya utienda kuuga wi Mumiru na wi Nairobi, nontu bwa aibu iria i Meru County. Kwou batwi aibu iu no tukwenda ibe mbere, kenda tumba kwa twina thiri, na inya tugiita na aja uju, inya tugiita biashara cietu, tukamenya naria mucii kwina thiri, antu a twithira twina thiri Nairobi, indi naria twitaa kuringa kura gutina thiri. Ugia gutwika thina Meru i ngavana, bau turiuga ngavana naane. Gwatwika kwana kwa ngavana gwatuma thiri yonekana Meru, basi ni ngavana naane. Nthuki mbithi jirenderea, ikiwa gavana Kawira Mwangaza atakwithirwa akionerwa nontu rwa mumbire jwa mwekuru, wengwa na mukuru Murega Baichu, ibo baikinyangite nontu bwa ugiti bwao. Twina gavana wa Embu Cecily Mbarire, na twina gavana wa Nakuru Kihika. Bonthe, na twina gavana wa Homa Bay, i ekuru bonthe. Lakini gavana gatukwenda kumwira Meru itithethua i mandibuti, Meru itithethua ni ibati rimwe, nontu uti gavana mzima omba kwakithiuruka na ati mandibuti ijo areterete antu ja maendeleo. Mwanka jukuthira, uti maendeleo turona, kwou gavana gatina, Mwangaza gatina capacity ya gutongereja gavana. Na iturikanitie twanyua kaune kamwe na kinya MCAs atubela. Youth na Meru yetu kenda ithwa ina thiri. President nakare kando, itumweshimite sana. Na Deputy President Gachagua itumwendete mono, indi ndwene na twinayo Meru nakare kando, Ameru ibachitire ngugi bongwa, o tora batwire bagitaira ngugi, na o tora batwire ya maendeleo kuma tene. Ameru ibaikarie bongwa, tutigire ngugi iji, e Mwangaza MCAs, na ikio turaturomba kairi bete na aria, speaker najukie barua eu, oge motion, na ingwitikia kinya na aria Senator Amason King akomba kwithwa akiamukira, na batwarakishire nikenda Meru tumba kwithwa twina thiri. Bagita na mbere, oja ikundi bibingi bibingi, maromba jao nandikire MCAs ba bunge kaunti ya Meru, bethirwe bemunukia gavana Kawira Mwangaza, kathita karukiri gataitere. Atongeria baba bangi bonthe batwe bakwa bathuki, MCA na thuki, MP na thuki, deputy governor na thuki, waziri Mithika na thuki, murume gavana gwaigua bui. Igita ilikinyite, turiuga ngavana aende. Ngavana afanye nini? Aende. Ngavana afanye nini? Aende. Igita ilikinyite, Kawira Mwangaza ukuuma mutwe mono, ukuumia antu ba Meru mutwe sana. Kuuma CS betu bonthe na aria boteta nontu bwaku. Mpongeri ejo, beringira mucumari jwa muthia bakauga atiri, kethira ibwendete Meru kana kethira ibukwenda Meru ita na mbere, Kawira Mwangaza akinyua ki Senate, rwoi tafadhali, tunenkerani justice, serve us with justice as the people of Meru. Bu make sure Kawira Mwangaza agicoka rutere rwa Meru, aticoka kairi ari gavana. Na Senate tukabaromba kairi atiri, kinya bukethwa bwamutaika kairi no akendelea. So ni igita ria nukumba kwithwa bwithithiria Meru justice, Meru yumbe kwithwa igikena, Meru yumbe kwithwa ikia happy. Kiripotera Ntoshero TV, kuma aja king'inang'inene kinene ki mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.